¿Conoces al tesoro azul de Francia? El gato cartujo es una de las razas más antiguas, nobles y misteriosas de todo el mundo, con su denso pelaje gris, azulado, y esos hipnotizantes ojos color ámbar. Parece una criatura salida directamente de una leyenda medieval. Se dice que acompañaban a los monjes cartujos en total silencio, protegiendo los granos y manuscritos sagrados con su agilidad legendaria. Pero no te dejes engañar por su apariencia robusta. Son conocidos como los gatos sonrientes por la expresión natural de su rostro. Su personalidad es única, son observadores, extremadamente leales y rara vez maullan, prefiriendo comunicarse con una mirada profunda y llena de calma. Aunque su pelaje parece de terciopelo, es denso y repelente al agua. Un cepillado semanal es suficiente para mantener su brillo aristocrático, natural. Es el compañero perfecto para quienes buscan elegancia en casa. Un cazador ágil, envuelto en seda azul, con el corazón de un caballero. ¿Te gustaría tener a este aristócrata felino en tu hogar? Comparte este video y síguenos para descubrir más sobre las razas más fascinantes.